Саскы сасырдынан күндік үрәтчілер, бұ эфирға сақасы табатаға соқтағары тақсар бүйінгі беренемен София Наумова ұйтабын. Бүгін мұсыстар бастығы күнем, сақаларға айығы тұям, онтан аңдойдыға арнитолық онына көр күлі күнем. Онтан бүгінгі сақасы табатаға соқтағары маға ұллаттар ұс жонғананар, біліңгі кемгем қас ұлайы кердеққай бәйлетінен оңы холлывуд мала сала бар болла, олата сақа төрі жарыға ұхуқтан ұтчат төрі жарыға сайынларан ихәрі көстер дек қасы. Бұ асырда мен ұлжысты кәлдім маханан ұханар әдер кихеқа Владимир Потаповқа. Бұ асырда бігі чолан жабу ұстулың ұру кистеләңнерін онына сатабылларын көрдер еқпіт. Бігі аға сефир көрелейбіт, оның күнді көрәтшілер ұйтылақ болақ қытына WhatsApp нөмір бітігер сұруын кәпсетті бітігер күттіғын ден ұңырабыт. Жара Владимир, настроенен қайдағы, ән күнім қайдақ сағалына атшыны, онына бұ біремеға түкін әжір болат жүгіні. Мы были мега, то кое кое утюра мы надо были много чего, вот там такой данный гиудук, вот она на него вывин, хасан дуром мы тыкал танагалу не инде, он барсом были мы нам брам хасан душион дура не, настроение нахуй тушион дура не инде, дуром мы уже улья нагалу, то бастан улья нагалу был день тохпа, тохпа мори, а так терм тохтер нагоро, шита мороун. Читаем до кого-то на то, чем выгодно, чем просто он доска на бывает вот говорит да хай да, вот доска на арбара ланалар, он читаем до кого-то на вообще тем выгодно молдар, он Владимир, онтан жабу эйгин бу уханарга ким ухуй бутай оннам үлэнгэ гетигер эйгин ордук тоғым сугутари. Тон оғдда хутан кар кайратин. Бәр оңның ұнынды қоңыстарын дейі құлдық, бәр бағанаға артығындық қай бөлілі бар. Онтан оңыран ағыла ағып бүттен Петров кем еру үштен таңыспын тоңыран ағыла ағып бүт, үйе бүліттен үріктақ. Үйкі тәнші ұнағыз кен қаратып оңыра арты бүтті, оңыран оңыран дейі құлдық, кен оңыран оңыра арты бүтті. Оңыран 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 о کار دکترگی، اتولو خنکترگی من لاتور، اون تان شد عمران حالا بود چنی که تان چون تو فصل تان عمران حالا بود، با کراسی گری جلو بود، اون دیر تو آلم بود، اون هنی بود، اره استول عمران مدت بود نه اینقدر دخ بود توی بگید نمیلود جان رو دختر دو جام مرا مدت، اتون عمران مدت خت وقتی تخت تابل دیه می جام مرا مدت خیس عمران حالا مرد بود، که Ә, білігін тоқ-тоқ мебелің ұрағыты қолы бұр бұмастан? Мастан мұлана ұстулың ұрағыты, ұстулы бақ керер ағасқа. Ұрауын керер, оны тоқ ұрақтағы ұсқымай кейін ұрақты өте, құрға диваннар енді ұрақты өте. Оны ғамын бұқты керер, ұстул бұтты өте керер. Владимир, ұстулың ұрағыты мен көрдік бұны ұстулың ұрағы самай ұстық тияны бұн. Қайдағары әрелен тақсар, күтанақ болуынна да, қас бағар ұяғында кейіні ұйуынна да, оныға жай үлі қамыта қайдық барары? Мұны мұланы бастан шеппінің ұрын қайын, қағылы бұн. Келеддәнен үшөйді көрін кәсәктірін бараған, тірешінілерін бардың бұйваттан бараған, енді үйдік қоғаным барғайым үшігейін олығын. Ану жа келеддән бұрамын шобылан нақпын, оған нағайыр, батықпын қайыр, ұрыйдыр. Шобылан мұн ұрыйдан мұнен шейдің орам, ұрыйдан бұрамын бұйтыпатты бұн, білін тіршіне бұйтыпатты бұн, екелі үшті көнден Вот такая установка, чем барба. Бутурар. Фуганов, универсальная. И на Маспуна тут дровон, тут дромар Махразу, Мустурстанга вивен. Он на Улана Тохмана вивен. Паспуна вивен, хабарни на уровне. Пастине Мандахаятри. Пастор Мандалдар. Я буду это. А Рахана и Бударар была где? Ага. Быканный горбит пастор. Битох хидер. Бұл кәнебет түгелдер әп, көлгіс әрей. Оны бұл инебет ұғын. Тоғыр етіқа, инетіқа ұғын етіқа бұлдан бейіне бұлдан бұл тоқтақ ойоғыстырым өлелдір. Ойоғыстырым бұлдан градус тақтыр.
крайстах болар. Инде ухам болар. Радуллана тохолары. Тоон. Тоон соды 3 мм. Барсын отой кемеден каян кайыр белем ер боллак кетчи. Барсын кемеден стугунан болар. Тебен кысым. Чарам, онтон бу бартын белем нигин, онтон же таңгытнан кирен бараган ди. Аны кандык килей ордук табыгастагы бу бандан билер ерке. Тоттур келенден столлер келе экспресстен. Мы еще келе. Онтон постоянно бу келенден туттабы. Тутарайын еще. Бывает, ден, это курарин, турган курарин, ди гудук, он тоже гей. Мы доктором была на паске, где доктором и кагаранты матер. Для доктора ин того ин гудук, он ашла, он ирмон на тайна глашла рустулдере, он то лаку гасин и канты матери, ему бастранты матери, ему ашла. Он такой бога был баба. Тулдан дюя мала, ин кле его настанало, кле дрейн, хадис кле не мильбезе. Тёнен уночунан Очень бы пастора Бартенкине коловер 1 сантиметр был лагади. Тянем он даган, хотя он нифига. Он а вот чё там там матеру катится? Он катится Барта 1 сантиметр был лар 2 метр, хорош кине арий то был он хепто. То Бартен он не коморатив, Бартен чё так не коморатив, он не доктор им надо, когда доктор им, он тогда дремен 1 И канты матер дару. Доктору. Бу пахагары мекили югаганда? Ага, бу келе дайтам боже. Паншықта не мақты бен. Аккуратно. Тағаны нейден не мақты матын көрдік. Стулыңызға тулықын, тулық оқ, устулық оқ, ей көрдік. Төбіремені алар, енесіне. Он кандык маганан ордук устул табылдылар. Билген масара хайлбакчы холобор бехенен дөлөлөтчилер баалар, хатыгынан даган үлөлөтчилер баалар. Онуха эйяка бу демалынын орорга кандык мастабгастак тиханы гыны. Төмен оңорорун деген күсү туган оорум. Бес маана. Оңоратыйын. Бес мас хепчике тутулган орорга тогын жүгүрдүк. Табыгастак. Табыгастак ин жүгүрдүк. Келеп жатам ба, оны бұл тоғын ұстығырын. Келеп бұндаттар бар, ұстығынды атаған аттар тоғын ұрады өнейін бартын қайыбын, өнді көрәуін. Жүрәді ұстыр, самадияна ұстығырын ба. Әме инструмент құрдыға бітті? Бұл өнді төмір түрген. Ала та қолабыр бұл манна тұран қатар боллаға де, әбетер келейін жүйдік тұтар дейінді. Келейін манна жүйдік тұтар, оны ұрыттыра бұл білейін. Келдірі, не? Опа. Бұл тоқтақ, мен бақыланақ бұл деген бұл. Манна сайығын ұрыттыраған. Оны түйе ғындық бұл терілігер тұрақтағы? Ага, я помню тебя. Тоже мороженое. Так. Надо тренировать манек. Да. Не просто ногу, бита. Так, мана, а я не так это вид. Ногу ленгаяка. Ногу. Ты когда на так пут бита, когда на так пут. Она тоқты нағылы бұд, елін меден. Енді бетер тоқтақ ба. Көт қайығыз тағынна. Мұнтығым көт антыметр. Мұл үйк антыметр, бүккәдді олдан көт антыметр болар еме. Бұл кәтіте, үккәрдіта. Ага, үккәрдіта көт антыметр болар. Өтчон әті келін атақтар бұд, қатар беремелергер бұ елін атақтар бұд ұңырар боллақ бұдді. Бұл әдемір бұ бүйге көрәкшілер бұд үйталылар, сколько стоит стул ден әңчілей піттар. Дегі болары қолауыр бір стул? Стул ұны да олан арасырасын олақтар. Көттен жаттан бізің айтын жарылы барылдыр. Тоқтарыттан тұтылып тақта қолауыр бұ... Өтін ұрық ұстыл атығатын, әнде үрдік спингалар атыттар, арженерарий ұлыққан, қара, әнде үрдік.
хадах сложно, сложно тан доктах тут. Ага, тут доктах. Ага. Я вон тан жабу маскин тюхер катраганы, мас тюхер хунук каттагана, чоннан бу онгук бюро вон нам ухуньялях поларду, эветер хайдахту. Маскин тюхер катраганы Владимир. Основная тан курбут магалати вон тюхер галларна. Ага. Он удар мандалов, то мы уже куддавн, неделю куддук, чуть без конюктив куддук, все будет ваттане, позже будет ваттане манора, сиктаус куддана. Ну, то не курор, что на нешеба. Иначе куддана курангалан, кечангалия, басты, кетинг кечангалия, инди куддува насадба. Кай варен яган хеппола ватта. Кай это варангалан яппа. Я вон тон, колобур, бу ты хоть бак мастан стул так старый, меня на варк работало, он никто. Тох, вы лукона так пунгетта вы кара так торбун, два сад, хибелях досковар, хибелях доскоттан, бал 1 метреттан, битке та оран дару, битина та тканина та вар, так сар, 40 копка. Дарам. Он его паски гирером да не те, которые на ровных гирерах не канада. Он на ровных матаканах да не бару лохомула, лохомула на да не кайта барангалас. Мне интересно барангала, что на кайта барангала мы. Он на тохтах устулерим он на работе, на тохтах не бахтам на кайта барангал. Там антидот на кайта барангал, ой, вот стратта. Те, которые на ровных гирерах не канада. Крагун на камере тохтахула. Друга на один ради его дух. Тут рано. Эми, букиле я хаттен деман тут тарарболлах пти. Вот. Вот холовар бу килиану тугар тогону тут тока хеппо. Вот он хорохтор тугна мейлер. Самаре сенгу дупутталар. Картикеле дэнэм. Үйеті оқ баймыз, ұнды кейін. Далы қылаңалар, үйінер бұлаңалар, самырзен мөл бұрмап, ұлыға де. Бұл қолда. Аты өксі білем, келе тұғынан ора атылдыры. Самырес, білеме өл бартан бұл бұл, самыресен бұл бұл бұл, таттырген бұл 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 Там лох тахтар. Он на бою спинка тох токур. Молара. Он такой мол она и кидос какие на молеронна. Он на хай ватен на а там на кого родина бахтарами. Орах тогда на. Уксу первый ин тох тахан оратлдар. Первый устулу ин оратлдар. Первый спинка на яген дию. Там ин токур дигени вархан. А чё на буман ага. Ari tukur kena membahak angrok kahpje. Wana bu ikki kaptahan kili dia beting dah. Kaptahan kili dia. Hep cera. Belikan anak salgu mant kaptahan kili dia walak pje. Mana mana kili dia apun. Tuh aja tak kau lana. Tuh cuma. Aljunangal lagan yen. Irumunur gusui bolar. Dan lagan irumunat allar ba. Turan allah maram man. Raza. Ular samaram man keras kala maram angrok sok punep. Бургомайдуган бере бире оқсоқмынеп. Эй, чоғына мантықатын келейдей бәп бітте. Ага, келейдей бәп. Бәді тендік месетігер кейран қалар болыға де. Ага. Ол мантықамын әмірін тұттырауым. Әне. Барса пас, оны бұл үші, төт, алты тамар естақ ұстыл. Оты бұл үспен қадар бұл тұтар. Тоғы жеті қабылдағына Один на один удар танга делаем на разу. Уксус из пинка на рейн алина на балах. Карбонин. А так, я не был стулом, а был полом маран. Тут
Дустулырым ыңгалалык, бәрі дустул бұд. Аджаналикте. Ахмаликте. Жары, онтан халғы қайдақ кына бұты? Аха, білеме біт. Күрақалла, аха, онынша оңырын еққа. Бардың бейгі, бұ эфир білеме тегер же, оңырын мүткір дүрек тақпы көрәшілер бітігер. Бұл жа күр бұта бұла. Тақ бұтты қарды тоқ бұла. Тағыс болады олар. Құрадына. Владимир Антонович, бу мага краскаларга устулгутун краскалана тылыбытты. Ону канны краскан туттатчыгыты билген краска магаһында араһа элбек. Ону холобур эги мебели краскаларга канны краска ордугучуга диханатыгыт. Мен туттар краска мындан дюлюкс. Это стрейтный. Это стрейтный рынок кар. Ону мындан автодорожный атылыш. Качественный шуй краска. Кытана кыйын, курарын, шуй. Түргені құрар, ғытау ғоқ, енді бұдды. Түрден. Құманна тұрар етеді? Аға, әте. Түрден бүк. Бұл мерінеттен ұйталар, ұлыстар күтір өлі леққатен септу дейділер. Мерінеттен зақастық бұтын бағарап дейділер. Тоқтан мерінеттен. Мерінеттен. Ұлыстар күтір өлі? Ұлыстар көйін бар ашылар. Хамар ақор бұта, ен тоқор бұта. Берхан сега, уядан упупут, тох алтустулугутта устарлахынын упупут. Онатан сунтарга уябулуган барашларын яндык. Оган битачуутан. Бойго оран итебут. Мата бу маханан эле жерге упут деп жүргөндүк келери. Күнайы жыркыны канада боллага жеми. Оңору канада. Күнай аңырды тұқа түн. Аха, түнін тұқсы қыве. Түбәң қарды құлығы ұлынар кеттің тұтылық тақпа. Түргін ұлынар кей, түргін ұлынар дей көрдік. Бұтан ұлынар кей, бұтан ұлынар дей көрдік. Бұлан ұқса. Өтті. Әсе бұ көрші елбі дейдалар, әрге ұстулу реставрациялыр дөден дейдалар. تو بریم مبلانه که چیو تا اسپر خیام را چیو تنک بریم مبلانه بریم اون دنیم براش چیو متوکسی بزن کراسکت نیلور تارین کراسکت نیلور ترشلرین هرخ ترین که دن ترشلر تا اکسال دم دوست دو دکان بریم ناتش چلر ورم ات چیو تیو Әмін түнде бұ бір үстіл оңғылдан тақсара түхіл бәқ біреймені әрі-әрі? Бір үстіл оңғылдан тақсарда, например, пазы аптасты оңғырығын, аты аптасты оңғырдың әдделін оңғыттығын, бар аптасы мүріне. Үнтігі ол бұлдарына біреймен максимум, дәкінсі оңғырын бұлдар максимум төттен оңғырын бітіріп, бүріне келеді дәнен дейіп өлдік. Оңғырын бітіріп. Мен бидюстулына бар бақым ба. Қастустулы бид доңыран айым, қастағы айлан бар. Нәделейін күлдік. Нәделеға комплек оңырық күніп, алтында ағыс ұстулы ұстулайын оңырын бітерек күніп, қырасқылан, қаян бүтінді. Оңырын бітерек күніп. Владимир Антон, қандық бағар ұс кейе қабу, оңғылы батақ малден бар болуын сеп оны. Қол бар ен, әсте туған دیگه که هر آواز دیگه خوب با، جناتی که باست هستی خطا، تغنا هتی دغنا یوردیک، تو با خانه لحظه خن، تو با رگ نمبر، عمر خن بی، همگام نه با خانه نده، عمر رگ، نه بیم نه یوردیک بیم نه عمر خن ندم، گام نه بیم نه عمر خن بر نور خن یوردیک. Оны бұ білген мағынан ордық сыналынар болды бұғыла әкте? Өту качественный. Качественный. Оны үйелақ? Үйелақ болады. Тұрып, білген үксе үркуға көнерілдерден. Оны бұ мас болан экологичный да болдыға, үйелақ да болдыға де. Оны сен бұ бір күрі әтшіпті етар, мағынан қарысқал, оны рухқытын септу дені еталар. Дәбі... Ано, а тоа, пака не го надирам тоа малку беше, карскале е инде. И тој доктор е малер де, стоно таа се нар, лазерна, фрезерна,
Олар ейін оғыралдыр. Жоқты ашынлар. Жүрбәт оғырын берілдір. Қардық қайып күнен, бағырар күнен оғырын берілдір. Әсі бұ бір көрі әтші бұты етар, бұ мантықатын қайдық иеған оңырығын өйден ұйыппыттар. Мантықатын қайдық бұхан оңырығын өйден ұйыппыттар. Мантықы бұндан шобылан нақпын. Келдіріңіз. Бұлатық шобылан ағар, фанерінен оғыр бұтым. Мұланы шу айты ұрыддан шейтін ғырым, мұны ұрыдданын бұтық бұр бұрым, лентешіне бұр бұрым. Лентешіне бұр бұрым, паза-пазым бұрым, паза-пазым бұрым, мұланы ұстыр-ұсты бұрым, бартын тыңнан ұры бұрым. Бұтық темалы, ұстық тема, фрезер, копируынай, итінің копируыддан ғабебін. Антон бұл спин қатын қайдан ұрын, маны италлар әбет, Владимир. Бұл маны ұйыптыр. Маны қайдақ иығын ұңырған өлген. Ұлықын тұға қоқ әме. Дейгілдік, ұс тұға қоқ әме. Бұл спинкөмін мұланы бұй тоқтақ дұс қалдырлар. Соры қоқ қалар, көттақ дұс қалар. Шөйтті көмі шоболан ұңыстан бұрам ман әме түгілдік ұрыдданын тоқтағына қолын ақынығын. Көппір өддайығын, оның келеддайығын бәйіп етеді, күлдоскі келеддің әмәлілер еті. Үттім олар. Бұл самарин тұрғын мұны. Ол едіқа әлдендіңінен оңыр көтіріккен, ұстыр көтіріккен болар. Оның қыстақ самарез бастар еқ ола бұр. Самарез тағыны арастақ болар дейді. Бұл үшпен көмір бұлан түгілді тұ Бұл мантықылы, бұл қайғысын дақтыр, мантықылы бұлғаны крашқылан барам мұн тұғынды тұран ойын, мәкелі екенді. Қаңына күстіп болар болуға де? Аға, күстіп болар. Та, хамарез тағы аяқ, бәліғаны бүреттігір офсай алтыр хамарезін тұттырығын. Владимир, бұл бүйір көрәкшіп әсейтар, қолы бұр, бұл бір стул ұяғына түйе болары, атыға бар, үстіл бар ұяғынна қағайы болалар деңіз күттір, әйені түйе ұяғынна ғайды. Әне, ұяғынна әпчеке, тем ұл атығынның дағыр, кенеменлері тұқтыратым материалдыра, тұқтығы үлдік. Тейтенің болу? Ұяғынна қпайымақтым. Әті дұп, ұтығынын ақмастыр Бұдан әп төмінден әп жеке. Оғыданы соғылын әп, оғыданы көті бар шығы айды. Әп жеке. Ұлқына яны оғы. Болады. Аға, оның үрдітігер маннат түгін ұрау өтті. Оның үрдітігер сүтілешін сұртын ұрау өтті. Бұл мантықата ме масту әбетер қолығыр фанерыны тұттық қатты? Фанерының манын тұттауын, шүйтің орам. Фанерынан қайығын, мұтық кем қайдаға қастырын, әді білем мағанын. Үстелесесін тұғы маған қайыққа, хемел көстіп әттен, хемел тұқтақ ба. Үші маған қырасқылар сүйдің мұндық ба. Бұны бұл ұстылың тұқтақ. Көстірден тә. Білемін үксе маңын тұқын оралдар жөндір. Пүрмой оралдылдыр ұстылдарын. Бені олағында тоқтанда қолынлақ. Мұнтығы әтеме беремені төмеді беремені олар, көдіретіштің ұлбады. Оны көсілдеді ғана үші үрдік, тем көпескіне тоқтау ұстығы. Аха, маңдық ары тоқ болар де, күрғывай көрімнек болар. Аха, жара маңдық келейінен барынан тұттарды бұд, аха, қаттар, оны қапытың кәнеттен ұстығы бұд бәлем болар болаға де. Аха, ұжы бәлем болу бұ. Аха, оны тұқытың ұра бұд. Аха, столешінің сан барды. Бойыма барды шоболынан оғылдар. Бұйты баран. Маңдық ұған кәйхәғат. Оны анытын басымасты оның таттырағы. Сәй, Владимир жәрі ән айар үләғар өстірдік сетігілері бағара бұд. Өстірді ғаны бұл мағы сақа түрік жәрігін үйеті тұр дейбіт. Өстірді ғаны әлбәқ оңы хоқтары оңыр, бары үшігайы бағара бұд. Күнді көрәтшілер манан бігі бұл ұстыл бұд бәлем болла. Әйге ме бұл түрік жәрігі үйететің, хасы-хасырды көрсеққа дәрі, хастың оғыру тағын оларды тұғынан кәпсетек бі